Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan, i ja pe kam ringan tetap sehat mejuah-juah kita kerina. Sope sibenaken kerna bahan sermonta, perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 19 seh tanggal 25 Oktober 2025 enda, maka sibenaken sipesikap pusuh ras ukurta ertoto kita. Bapa kami Jahowa si Badia, si ikelengi kami, ikataken kami bujur kempak Kam, Tuhan Dibata kami, banci denga atan kami guna banci pekesahken. Ajarindu kami, Tuhan, selaku kami serayanNdu guna mpeseh kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu enda. Tuhan dage si masu-masu, tambah-tambahken kepentaren nandangi kami, gelah kataNdu enda banci imbarken kami nandangi ngawan ni perpulungen Tuhan, gelah banci kataNdu enda jadi pegangen i bas tengah-tengah kegeluhenna. Dage Tuhan, perlengkapi kami, bage pe perlengkapi kerina serayanNdu, pendeta, vikaris, detasar kerina si ertugas, Tuhan dage si masu-masu, gelah arah e Bapa, banci iturikenna kata Tuhan alu kebenaren. Enda toto kami, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Man bandu, serayan Tuhan, pendeta, vikaris, detasar, pertua, diaken, si ertugas mbabai kerna bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, sibuka dage Kitab Pustaka Si Badianta, i bas Pilipi bindu 2 ayat 1 seh 4, bagenda kata Dibata. Jesus Kristus jadi usihen. Kegeluhen i bas Kristus erbanca kam megegeh. Ma kin keleng atena e ngapuli kam? Ma rembak kin kam ras Kesah Dibata? Ma kin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si deban? Gelah tuhu-tuhu malem ateku kupindoken man bandu. Ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam. Ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen ntah pe erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si deban. Ola kal iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Terjeng i bas penggogenta, kekelengen Tuhan, i bas temata i bas berngi enda, ibahan arah moderamen e me peteruk ukur nandangi kalak si deban. Ngaloken kalak si deban si la seri bagi kita, labo perkara si mesuna. Melala denga kita guna memikirken diri kita jine, bahkan membandingken geluhta ras geluh temanta. Megati jadi i bas kegeluhen melala kinierbagen e jadi ulu masalah si ncedai i bas sada persadan. I bas surat Paulus nulisken nandangi perpulungen Pilipi kerna pengangkan gelah perpulungen labo memikirkan dirina jine, tapi perlu guna memikirkan kepentingan temanna. Arah Rasul Paulus ngejapken keriahen ate si mbelin sebab pertukaren kalak si percaya i bas Kristus Jesus, tapi lit denga kin kurangna i bas perpulungen e, e me perpecahen i bas geluh sibar-sibaren. Erkiteken si e, Paulus mindo gelah jemaat e ersada ukurna, ersada perarih, janah peteruk ukur nandangi kalak si deban. Maka arah bahan perpulungen jabu-jabuta enda kekelengen Tuhan, kita iajuk guna erlajar kuga kita harus nggeluh selaku kula Kristus alu kiniteruken ukur si ipersembahken labo alu keegoisen si erbanca kita terpecah belah. Maka arah bahanta enda kekelengen Tuhan, bahan khotbahta enda ibuat i bas Pilipi bindu 2 ayat 1 seh 4, nuriken bagaimana perpulungen Pilipi enda itandaina sebagai perpulungen si tuhu-tuhu ndeher ras ikelengi Paulus. Arah perpulungen Pilipi enda sangat-sangat ikelengi Paulus, bahkan ia ndeher ras Paulus, bahkan i bas perpulungen e pe perbahan ndeherna ia ras Paulus, ia me ianggap perpulungen si tutus ras aktif guna ndahiken dahin i tengah-tengah suruhen Paulus. Maka arah situasi enda, arah surat Paulus enda, ibahan Paulus me surat i bas penjara nari guna ngataken bujur, amin gia i bas penjara, tapi surat enda itulisken dem alu keriahen ukur ras pengajuk. Erkiteken litna dukungen ras penampat i bas perpulungen Pilipi, Paulus enda tetap megegeh ras meriah ukurna. Amin gia pe ia lit i bas penjara, tapi erkiteken lit gegeh arah perpulungen Pilipi ras mereken semangat, maka Paulus enda pe meriah ukurna i bas situasi perbeben si iadapina. E maka bahan i bas surat enda labo bahasa kearun, kecedan ate, ntah pe si debanna, tapi i bas surat enda ibahan Paulus guna ngataken bujur, mereken motivasi bage pe nasehat ras sukacita nandangi perpulungen Pilipi. I bas peringkop enda, Paulus mereken pendilon si mbages e me nggeluh i bas persadan ras kiniteruken ukur. Maka arah nats enda, kekelengen Tuhan, turah i bas sura-sura Paulus gelah perpulungen Pilipi enda tetap jaga persadan, labo arah gegeh manusia, tapi alu ngusih kiniteruken ukur Kristus. Kinirsadan labo rehna i bas kerina kalak seri, tapi i bas kerina kalak si nggit mpeter ukur ras si debanna, e me ialo-alo Dibata. Si idah kekelengen Tuhan, lit poin-poin arah bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta si harus ipelajari guna nandangi dirita, si idah i bas ayat 1 seh 2. Ikataken ersada i bas Kristus. Paulus nekanken ras ncidahken alasen enggo payo ndatken persadan. Uga Paulus enda mereken nasehat nandangi perpulungen Pilipi. Bage pe i bas nasehat Kristus enda enggo mereken nasehat ras ajaren gelah tetap guna petetap ukur sada ras debanna. Kerina si e erbanca keriahen ate Rasul Paulus enda. Setuhu-tuhu i bas kalak erkiniteken e banci ersada ukur, sada pendungi, sada kekelengen, ras sada sura-sura. Makana kita perlu kekelengen Tuhan, ersada i bas Kristus. Bagi Paulus ersada ukurna nandangi perpulungen Pilipi. Amin gia i bas situasi perbeben si iadapina i bas masa penjara, erkiteken keleng atena nandangi perpulungen Pilipi, isehkenna surat guna mereken pengajaren si tuhu-tuhu nandangi perpulungen Pilipi. I bas ayat 3, i je me ikataken, "Ula merubati ula meganjang ukur. Enda kekelengen Tuhan, kita iajuk gelah ola kita merubati, ola meganjang ukur i bas tengah-tengah kegeluhenta. Mekatep kita melala perubaten, mekatep kita meganjang ukur sigejapken arah dirita guna ndahiken asangken pesikap pusuh perukurenta. Makana arah enda kekelengen Tuhan, dua hal enda mbelin kal sangat bahaya si banci nurutken persadan i bas gereja. Paulus enda ngingetken man perpulungen Pilipi gelah jemaat enda nandingken perbahanen-perbahanen si bage rupa. Perubaten, meganjang ukur, ras acece ancang cianci kura. Makana i bas ayat 3b seh 4, Paulus ngajarken man perpulungen Pilipi peteruk ukur nandangi kalak si deban. Nganggap kalak si deban e lebih penting. Alu kerendahan hatita enda kekelengen Tuhan, si erkeleng ate enda banci siidahken nandangi temanta lebih penting asangken dirita. Lebih baik kita keleng ateta nandangi temanta asangken dirita. Makana enda labo berarti kita erpenggejapen kurang, tapi lebih menekanken kalak si deban alu teladan. I ja kekelengen Tuhan, e me harus poin i tengah-tengah kegeluhenta. Arah ayat enda kita iajarken gelah ersada i bas Kristus, ula kita nggit rubati, ula kita nggit meganjang ukur, harus kita ngasup mpeteruk ukur nandangi kalak si deban. Sebab arah e me kita iajarken bagaimana kin tuhu-tuhu Paulus enda guna i bas ayat Pilipi enda, Paulus mengingatkan kepada jemaat Pilipi harus ada satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Kita enda kekelengen Tuhan harus lit nggeluh sikeleng-kelengen, bahkan harus lit rasa kepedulian, harus lit tujunta guna ersada, sebab kita me, tidak ada hal ola si bahan perpecahan, ola kita erbanca guna mementingken diri kita sendiri, tapi harus ngasup kita menghargai temanta si deban. Bagi Dibata si enggo menghargai kita i tengah-tengah kegeluhenNa. Sebab hal kunci i bas temata enda e me meteruk ukur guna banci ersada arih, gelah la lit perpecahan belah antara kita i tengah-tengah kegeluhenta. Sebab kai kekelengen Tuhan? Gereja bukan gedungnya, tapi gereja adalah kita sendiri guna kemuliaan Kristus. Makana kekelengen Tuhan, erlajar kita i bas arah bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabu enda, gelah ersada arihta, gelah ola kita berpikir negatif, dapat kita kalahkan guna banci hal-hal si negatif enda iambekken kita gelah terjalin persekutuan guna dalanken Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen Tuhan, arah si e kita mampu bagi Rasul Paulus guna tidak memikirkan diri sendiri, tidak egois, ras ngasup ngusih kiniterun ukur Kristus. Bagi Kristus enggo meteruk ukurna, la ia nggit merampus, la ia nggit merawa, sebab e me kita harus ndalanken ras jadi usihen bagi usihen Kristus. Enda me renungenta i bas arah bahan perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 19 seh tanggal 25 Oktober enda. Dibata si masu-masu kita kerina, i bas kita kerina ngelai i bas pekan anggo Tuhan. Dibata si masu-masu kita ras si ngajari kita. E maka, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, KataNdu enda Tuhan, ajari kami, i bas kami makiken Kata Tuhan, gelah ngasup kami mpeter ukur kami, nandangi teman kami manusia. Bagi Kam enggo ngajari kami, guna banci ersada ukur kami nandangi kami teman kami manusia. Gelah sikeleng-kelengen kami, bagi Kam kelengi kami. Ajari kami bagi Rasul Paulus, Tuhan, i bas perbebenna pe ngasup ia engkelengi ras memikirken temanna jine. Tuhan, iserahken kami toto kami enda ku mbatanNdu saja. Sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin.